külades, maakondades, kus on tõeline vägi. Eesti vägi on seal. Ainult seal on Eesti vägi. Seal ei ole teist vägi, ei ole peale seda vägi. Ja teist Eesti kultuuri ei ole peale seda kultuuri. Kõik, mis on linnades, on juba hajutud mingisugune värk. Ja meil on Tartu on kultuurilinn, Pärnu on loovuslinn, Viljandi on pärimuslinn, Tallinn on vallutajatelinn. Ja Võru? Ja Võru on, see pole linn, linn pole üldse, see Võru on tegelikult nagu Võru, kõik setod ja kõik seal, noh, ütleme Eesti mägedes, on meie maagia. See on, need on need võlurid, need on need portaaliavad, need on need pärimuse hoidjad tegelikult. Ja meil on hoopis teistmoodi ja saartel ka samasi. Meil on hoopis teistmoodi tagurpidi konstruktsioon siin selles fantastilises Eesti hõmkonnas, sellepärast, et Tallinn on nagu niisugune kaitse. Tegelikult siin see võtab kõik igasugusi tead neid neid vallutajate välismaalasi vastu ja ta nagu pretendeerib olla nagu meie esindus, aga tegelikult see päris värk on teises kohas. Selles mõttes meil ongi see püsivus. Sellepärast, et kõik see võim on näiline, eks ole, aga vägi on päris. Ja võim kunagi ei näe väge, eks ole, aga vägi alati näeb võim.